semua. Karena hari ini cuacanya bagus banget, jadi aku sama anakku mau keluar rumah. Sekalian aku membeli beberapa barang di supermarket. Tuh lihat, bagus banget kan cuacanya. Jadi ikutin kita terus ya teman-teman. Di sini jalanan udah mulai ramai karena lockdownnya di sini udah dibuka. Jadi orang-orang udah boleh keluar. Kita mulai belanjanya. Tadi di rumah kepikiran tuh mau beli apa aja. Tapi kalau udah nyampe sini bakal blank. Mau beli apa ya? Ada yang kayak gitu juga nggak sih? Nah ini dia, ini di sini tuh ada Indomie. Satu bijinya 55 sen. Anggap aja $1 itu 10.000, jadi 55 sen itu sekitar 5.000. Jadi satu biji ini 5.000 uang Indo. Demi apa dong di sini ada es krim Sultan yang viral di Indonesia. Sekecil ini harganya berapa? $6.60. Oh, lumayan guys. Dan kalau untuk mau belanja di sini di Australia nggak usah takut bagi yang nggak suka makanan ala bule-bulean, karena di sini semuanya ada. Di sini ada kayak supermarket Asian food gitu. Ntar deh kapan-kapan kita jalan-jalan ke sana ya. Aku jalan-jalan ke sana, aku nunjukin kalian apa aja yang ada di sana. Pokoknya semuanya ada, yang ada di Indo juga ada di sini, tapi yang gitu yang bedain harganya. Nah, ini tepatnya sayur-sayur nih. Kalau di sini kurang lengkap sayurnya menurut aku. Lebih lengkap di Asian supermarket, karena sayur-sayur Asia gitu di sana ada lengkap, kayak pare dan lain-lain gitu. Oke, ini kayaknya udah mau selesai semua belanjaannya, tinggal dibayar deh. Nah di sini itu yang keren, mereka bayarnya nggak perlu dilayanin, jadi kita check out sendiri kayak gini.
Oke, ini belanjanya udah selesai. Sekarang kita kembali pulang. Ini si Bayu udah tidur. Tuh. Pules banget. Alhamdulillah udah sampai rumah. Sekarang waktunya kita istirahat. Nah, ini anak kecil tidur, pulas banget. Dia ngorok. Kasihan. Udah masuk rumah dulu. Oke guys, sekarang kita sudah sampai rumah. Dan nyampe rumah ini si anak kecil langsung bangun. Tuh, mamanya gak jadi bobo, gak jadi ikutan bobo, ya. Terima kasih semuanya yang udah nemenin kita jalan-jalan hari ini. Terima kasih semuanya yang udah nonton. Jangan lupa like, subscribe, share, and comment. Dan sampai jumpa di video-video kita selanjutnya. Bye-bye. See you, bye-bye gimana? Bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum.